بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Aijja añára 9 lomboror sobok, 9 lomboror mosala cíkiyum. Te 9 lomboror sobok, 9 lomboror mosala ede, ibá galor sainna ibáre ruksar buli hoó. Galor sainna lóti loiyóre han foijjonto eçé mazor zaga ziyán asé, yiánor mazé zodi honó zaga fúai táikke no bize, bana dase eddúr foijjonto dúiyo, dari lóti loiyóre, ibár ruksar. Eddúr foijjonto dúiyore, eçé abbar han loiyóre, galor sainna loiyóre, mazor tikka da oñl borabor, yáto dui oñl borabor zaga ekka da asé, yián háli tái giyói, yián no bize. Tóile híbar uzu bilkul yián óibo. Uzu goijjé buli hoó no zaibo, nomás foille nomás ó no óibo ibár. Yián kiyólla, yián ó dúon foroz. Tóile yián zodi dúa no za de óile onor uzu no óibo. Te acá gorir buzít faijjó, añára yiánore hámica kéyal rakiyum. Nomás fori de manúic, hámica uzu gori de manúic, yiánore kéyal rakiyum. Te Allah taala yiánore mosala mozin amol goribar toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.